Yesu ngu na shamying ai mung, lachyum hpe la na shamying ai rai. Ngwipyaw ai jahpawt manap re u ga law. Dai hpawt kalang mi bai, anhte Karai Kasang a mungga hta rau sha n-gun jawm la ga, ngu na lata san tawn ai mungga npawt chyum ga hpe shawng hti shakawn na nngai. Hpilipi hpung masha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 2, daw kaji 10 hte 11 re ai. Yesu Hkristu gaw Madu rai nga ai, nga nna shing let yawng mayawng hte gaw, Kawa Karai Kasang a hpung shingkang a matu mara kajai gumhkawng nga mu ga. Karai Kasang gaw shi hpe shagrau nna, amying shingteng yawng mayawng hta grau ai amying nsang jaw da wu ai. Mungga ga baw hku na, dai grau ai mying ngu na jaw da ai re. Ya sha hti wa ai chyum ga hpe anhte yu shaloi, Karai Kasang gaw Yesu Hkristu hpe amying jaw tawn ai lam rai nga ai. Amying jaw ai lam hte seng nna anhte myit yu shaloi, anhte yawng gaw mung amying lu ga ai. Amying shamying ai shaloi, mying nkau mi gaw lachyum grai rawng ai hku shamying tawn ai. Mying nkau mi gaw grai pyaw grai tsawm re ai hku na mying jaw da ai ni anhte mu lu ga ai. Amying jaw ai lam hte seng nna, Chyum laika kaw na amying ni mung lachyum hpe la ai, mahkrum madup kata byin ai mabyin ni a ntsa kaw mahta nna, amying jaw ai lam ni hpe anhte mu ai re. Rai yang gaw, Yesu Hkristu hpe e amying jaw ai lam hte seng nna anhte yu ai shaloi, Yesu a amying gaw yawng hta grau ai amying re ngu na tsun da nga ai. Yesu ngu na shamying ai mung, lachyum hpe la na shamying ai re. Kaning ai lachyum rawng a ta nga jang gaw, tinang a amyu hpe yubak kaw na shalawt na wa ngu na lachyum rawng ai. Dai re majaw, Yesu Hkristu gaw kaja wa shi a amying kaw e rawng ai lachyum hte maren, mungkan masha ni hpe yubak kaw na shalawt na wa, shi tai ai hpe anhte ni mu ai. Rai yang gaw, Yesu a amying gaw gade daram hpung rawng a ta? Gade daram galaw lu ai atsam rawng a ta ngu hpe anhte yu ai shaloi, Luka laika daw kaba 10 kaw anhte hti yu ai shaloi, Yesu gaw sape 70 hpe daw sasana galaw na matu dat dat ai lam hpe e anhte mu lu ai. Ndai marai 70 gaw htaw sasana ginra de sa nna bai du wa ai shaloi, manu mana awng dang nna shanhte bai nhtang wa ai lam hpe tsun da ai. Shanhte kaning rai galaw lu ma ta? Dai Madu a amying hte shanhte galaw sa wa shaloi, n hkru ai nat ni hpe mung dai mying hte shaden kau lu ai, manu mana mauhpa magam amu ni shanhte galaw lu ai hpe tsun da nga ai re. Marku laika daw kaba 16 kaw yu shaloi mung, Yesu Hkristu tsun ai, shi a sape ni hpe shi tsun ai, nanhte gaw nye a amying gang nna nanhte galaw ai shaloi, nat ni hpe mung nanhte shaden kau lu na re. Si chye ai gung lu hkrup dam tim pyi gaw, asak kaw n hkra na re. Balen tup grai ja ai lapu ni, kawa achye timung, dai lapu ni hpe mahtang she nanhte magra jum lu na re, ngu na, Yesu gaw shi a sape ni hpe mung tsun da ai hpe anhte mu ai. Rai yang gaw, ndai hku Madu Yesu tsun tawn ai lam ni hpe tatut anhte sakse mu lu ai shara gaw, gara kaw rai ta nga jang, Kasa laika daw kaba 28 hti yu ai shaloi, kasa Pawlu hte bawng masha ni, shanhte ni hpe sanghpaw kaba hte htaw na, Roma de sa ai lam gaw, panglai kaw sanghpaw hten mat nna, masha law law dai kaw asak sum mat ai. Kasa Pawlu gaw dai zawn zawn re ai shara kaw na asak lawt wa na, zunlawng langai kaw shi du pru wa ai. Dai zunlawng kaw shi du wa ai shaloi, balen tuk grai ja ai, si chye ai, ndai zawn re lapu ni a chye jang gaw, si nan si ai, dai zawn re lapu shi hpe a chye ai. Dai shaloi dai zunlawng na masha ni gaw, ndai masha wa gaw ndai grai ja ai, si chye ai, tuk rawng ai lapu a chye sai rai majaw, ya gade n na yang shi gaw galau mat na, gadang mat na, si mat na sha rai sai nga na, shi hpe sin yu nga ma ai. Rai timung, gade na wa timung, kasa Pawlu gaw gadang mung n gadang mat ai, si mung n si mat ai hpe mu lu ai. Dai zunlawng na masha ni pyi gaw, ndai wa gaw masha n rai sai, ndai wa gaw nat hpara she rai sam ai, nga na, shi hpe e jawm yu ai lam, ndai hku rawng nga ai hku re. Rai yang gaw, anhte a asak hkrung lam hta mung, ndai grau ai amying hte she anhte rai nga yang, anhte a asak hkrung lam hta mung, galau mat na, gadang mat na lam n nga na re, ngu na mu lu ai. Dai amying hte rai yang gaw, Karai Kasang kaw akyu hpyi yang mung, ndai mying hte hpyi yang lu ai. Dai grau ai amying, dai pyaw ai amying, dai atsam kaba rawng ai amying hte gang shaga na anhte galaw sa wa yang, lam magup hta byin wa tai wa ai lam hpe anhte mu ai re. Rai yang gaw, ndai mying hpe e gang shaga na matu, grai yak a ni? N yak ai, aten n lata, ahkying n lata, shara n lata, galoi mung shaga mai ai amying rai nga ai law. Tsawra ai nu wa ni e, galoi mung anhte ndai amying hpe shaga nga ga, anhte a n-gup hta e ndai amying hpe shaga nga rai nna, dai hkum tsup ai chyeju nlang anhte hkam la lu na lam de e, anhte sa wa ga, ngu na ndai mungga hte tsun n-gun jaw dat ai law. Yawng hpe chyeju kaba sai.